אוי אביך שבשמים, אביך שבשמים, אביך. אוי אביך שבשמים, ויאמר ו. מקווה ישראל להשם, ויאמר ויאמר. מקווה ישראל להשם. אוי מה המקווה מטהר את הטמאים, אף הקדוש ברוך הוא מטהר את ישראל. אף הקדוש ברוך הוא מטהר את ישראל. געלויבט די אייבערשטער מ'איז זיך צוזאמגעקומען דא, א סעודת כבוד די גרויסע טאג לג בעומר, אויך דאנקען דעם אייבערשטן דא, ברוך השם די אייבערשטער האט מיר געהאלפן כ'בין זוכה געווען מיין ערשטע אייניקל, נישט צו לאנג צוריק בין איך דא געזיצן אין בית מדרש ביי די לחיים, מיין זון שלמה מיט די חשוב'ע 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 גבאי דא אין בית מדרש. איך האב א פראבלעם אז מיין ערשטע שידוך האב איך אנגעפאנגען מיט אזא יחסן, יעצט דארף איך שוין גיין זוכן, מיר איז א גרויסע א גרויסע כבוד זיך משדך צו זיין מיט א גבאי אין היכל הקודש, ס'דא מענטשן האבן ליב רבנים, ס'דא מענטשן האבן ליב דיינים, א גבאי וואס שטייט און פרובירט צו מאכן א בית מדרש, פרובירט צאמצונעמען אלע סארטן מענטשן. יעדער מענטש טראכט דאך אנדערש, יעדער מענטש וויל דאך עפעס אנדערש, און מאכן פון דעם א מנין, און אלע זאל מיר האבן איין כוונה דא, זיך מחזק זיין מיט די עצות פון רעבן, די חיזוק פון רעבן, דאס איז א גרויסע זאך. איך בעט יעדן טאג דעם אייבערשטן איך וויל האבן אזאנע מחותנים, איך האב שוין א בחור אין די רייע, אויב איינער ווייסט עפעס אזא א גבאי פון א בית היכל הקודש וואס נעמט צאם בחורים אינגעלייט, קומט זיך צאם שבת, מ'איז זיך מחזק מיטן רעבן. שוין יעצט זיצט מען ביי די וואכנאכט, די אייבערשטער העלפן אז אזוי זאל גיין ווייטער און ווייטער שמחות, מיר אביסל רעדן אז ס'קומט אויס צו רעדן מיר אביסל רעדן פון דעם גרויסע טאג פון לג בעומר, דער רבי האט זייער שטארק געוואלט אז ס'קומט אויס צו רעדן זאל מען רעדן, זאל נישט טראכטן קיין קיין תירוצים, מ'יאגט כ'יאג מיך, כ'דארף אהיים פארן, דארף אויפשטיין צופרי, כ'האב א ברית, אמאל געווען ביי די רבי געווען איינער פון די תלמידים, ער איז געווען עלטער פון רעבן, עלטער פון רעבן, אליינס געווען א גרויסער בעל מקובל, רבי יודל פון דאשיב, האט ער אמאל פארציילט פארן רעבן אז עס איז אים אויסגעקומען א ברית, אבער עס איז געווען פרייטאג, און עס איז געווען די קורצע פרייטאגס, געסט דיך א דריי, דו דארפסט לויפן אין מקווה, און דארפסט, און דו דארפסט גיין מאכן שבת, האט ער נישט גערעדט, האט דער רבי זייער געבאדערט, דער רבי האט דאשיב'ע בטלנים, ס'קומט אויס צו רעדן אז מענטשן קומען זיך צאם, ס'איז פרייטאג, ווי געזאגט, מ'קען אריינציען, ס'דא הלכה שולחן ערוך אויף דעם, סימן רע"א, א מענטש מאכט א סעודה פרייטאג, ער וואשט זיך בהלכה, ס'טייטש מ'וואשט זיך צופרי, מ'וואשט זיך ווען מ'מעג זיך וואשן, און ס'קומט די זמן, הלכה פורס מפה, מ'לייגט א חלה דעקל, מ'מאכט קידוש, און מ'מאכט ווייטער די סעודה. איי מקווה? דער רבי זאגט איך בין א טייך וואס רייניגט פון אלע פלעקן. מ'קען רעדן פון מיך, מ'קען אריינברענגען עצות. אז ס'קומט אויס א וואכטנאכט, כ'ווייס נישט צו דאס איז א פאסיגע צייט צו רעדן דרשות, אבער אנשי שלומינו אז מ'קומט זיך צוזאמען קען מען רעדן אביסל פון רעבן, בפרט פון אזא הייליגע טאג לג בעומר. דא א מורא'דיגע אינטערעסאנטע שיחה דא אין חיי מוהר"ן, סימן רע"ט. דער רבי זאגט אזוי, רבי שמעון בר יוחאי, פון ווען רבי שמעון בר יוחאי איז געווען אויף די וועלט, און רבי שמעון בר יוחאי האט דאך אריינגעברענגט אזאנע גרויסע נייע גילויים וואס פארדעם האט מען נישט געוואוסט, ס'איז געווען באהאלטן, די גאנצע זוהר, פארדעם האט מען נישט געוואוסט, ס'איז געווען צדיקים, ס'איז געווען הייליגע תנאים פארדעם, און ארויף און ארויף, די אבות הקדושים, אבער רבי שמעון בר יוחאי האט דאך געברענגט עפעס ניי, איז פון אים ביז די ארי הקדוש איז געווען די וועלט צוריק, היה העולם שקט, ס'איז געווען שטיל, קיינער איז נישט געקומען מיט עפעס א נייע זאך. פון רבי שמעון בר יוחאי ביזן ארי איז נישט געווען קיין חדשות, דער ארי הקדוש האט ווייטער א באמבע, ווייטער מחדש געווען חידושים וואס מען לערנט די ארי הקדוש'ס ספרים, פון ארי הקדוש ביזן בעל שם טוב זכותו יגן עלינו איז ווייטער געווען עפעס א נייע א נייע זאך, שוין, מען ווייסט די אלטע די גאנצע תורה וואס די צדיקים האבן מגלה געווען, ביז דער בעל שם הקדוש איז געקומען. שם הקדוש איז געקומען ביז מיך, אויך איז געווען די וועלט נישט קיין חידושים, און יעצט ביז איך בין געקומען, און יעצט הייבט זיך אן מגלה זיין חדשות נפלאות לגמרי וכו' וכו' מורא געהאט צו דרוקן אלע שיחות וואס שטייט, דארף מען קוקן פון אונטן, רע"ט וכו'. הייבט זיך יעצט אן מגלה זיין חדשות. שעדיין לא נתגלו על ידי שום נברא. אז קיין שום באשעפעניש האט נישט מגלה געווען גיי איך יעצט מגלה זיין. מוהרא"ש פלעגט פרעגן וואס וואס נאך איז דא מגלה צו זיין נאכן זוהר הקדוש, נאכן ארי הקדוש, נאכן בעל שם הקדוש, האט שוין אלץ אראפגעברענגט, אלץ אראפגעברענגט, וואס נאך איז דא מגלה צו זיין? פלעגט מוהרא"ש זאגן זייער פשוט, די שמעון בר יוחאי האט מגלה געווען וואס טוט זיך אפ אויבן אין הימל, און דער ארי הקדוש האט עס אראפגעברענגט, דער בעל שם הקדוש האט עס מער אראפגעברענגט וואס טוט זיך אפ אז אפילו דא אויף די וועלט, נישט דא קיין שום זאך וואס פאסירט פון זיך אליינס, יעדע זאך איז פונקטליך בהשגחה פונעם אייבערשטן, יעדע זאך איז מיט א מיט א מיט א אנגעשריבנקייט, א בלעטל פאלט נישט אראפ פון בוים אן דעם וואס זאל דער אייבערשטער זאל מאכן, און א גראז פאלט נישט אזוי, און דאס גייט נישט אהער, דאס גייט נישט אהין. וואס קומט דער רבי מגלה זיין? דער רבי קומט מגלה זיין אפילו א מענטש וואס איז שוין אראפגעפאלן, איך בין דאך נישט דא אויף דער וועלט, איך בין דאך שוין ארויסגעפאלן פון דער וועלט, איך בין שוין, איך בין נעבעך אראפגעפאלן, איך, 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 איך האב געטון זאכן וואס מען טאר נישט טון, איך ליג נעבעך אין שאול תחתית, איך, איך, איך בין נישט מסודר, קומט דער רבי נעמען דעם גאנצן זוהר, די גאנצע ספרי קבלה, די גאנצע בעל שם הקדוש, און ער ברענגט עס צו צו דיר, אז דו זאלסט וויסן דער אייבערשטער איז ביי דיר, דו קענסט יעצט זיך צוקלעבן צום אייבערשטן און דו קענסט תשובה טון, און דו קענסט צוקומען צו די גרעסטע מדריגה, דו קענסט ווערן א גרויסער צדיק. דאס איז א חידוש וואס קיינער האט נישט מגלה געווען. מוהרא"ש האט אלץ געזאגט, די וועלט זאגט, ספר נועם אלימלך, די הייליגער רבי ר' מיילעך זכותו יגן עלינו, דאס ווערט אנגערופן ספרן של צדיקים, ווייל יעדע שטיקל נועם אלימלך, ווער ס'לערנט נועם אלימלך, יעדע שטיקל איז פון צדיק, דער צדיק און דער צדיק איז משפיע און דער צדיק. נאכדעם איז דא די ספר ליקוטי אמרים פונעם הייליגן בעל התניא, דאס ווערט אנגערופן ספר הבינונים, אזוי ווי די ליקוטי אמרים הייבט זיך אן אז דער ספר איז געמאכט פאר בינונים, און וואס איז די ליקוטי מוהר"ן? און וואס איז די ליקוטי מוהר"ן? די ליקוטי מוהר"ן איז ספרן של רשעים, די ברסלב'ער זאגן עס, נישט די מתנגדים, ספרן של רשעים, מתנגדים מיינען זיי זאגן. דער ברסלב'ער חסיד זאגט עס, דער רבי דער רבי האט מיך געמאכט א ספר אז אפילו איך בין שוין אראפגעפאלן, און אפילו אלעס איז שוין פארמאכט פאר מיר, און אפילו איך זע נישט קיין וועג, ווייזט דיך דער רבי ס'איז יא דא א וועג, דער וועג פון איז, דער וועג פון התבודדות, דער וועג פון, דער וועג פון התבודדות, פון רעדן צום אייבערשטן, דאס איז א מתנה וואס דער רבי האט אונז געגעבן, קאסט נישט קיין געלט. איך ווייס נישט יעצט אלץ מיט אדווערטייזמענטס יעצט מיט מארקעטינג אבער יעדע פאר מינוט וועקט זיך איינער אויף מיט א פרישע קאל ר' שמעון איז טאקע פארשלאסן און די מערה איז טאקע פארמאכט און אין חצר קען מען נישט טאנצן און אינעווענדיג קען מען נישט וויינען אבער אז דו וועסט אונז רופן און וועסט געבן א נדבה האבן מיר אונז א וועג ארויף צו ר' שמעון. דארף איך דאך האבן געלט פאר דעם, איך קען דאך נישט, וויל איך שוין געבן מיין קרעדיט קארד, ביפט איינער אריין, קומט דאך נאך א פרישע, א שנעלערע וועג צו ר' שמעון, טראכט איך, דאס מוז איך שוין געבן, דא גיי איך געבן מיין געלט, קומט א דריטע וועג, ער איז טאקע ר' שמעון, און דער רבי האט א וועג וואס דו קענסט טון, עס קאסט נישט קיין געלט, עס קאסט נישט קיין עבודות, מען קען עס טון באקוועמערהייט. מענטש האט א באקוועמע קאר, א באקוועמע הויז, א באקוועמע קאוטש, א באקוועמע בעט, קען היינט קויפן מאדראצן וואס ס'שלאפט שוין פאר דיר, אלעס, מ'דארף שוין גארנישט טון, ס'איז ממש אזא בעט פאר די רוקן, פאר די פאר די פיס, ס'איז דא גוטע בעטן, און דו קענסט דא אין דעם בעט זיין מיטן אייבערשטן, דאס קאסט דיך נישט קיין געלט, כ'דענק איך בין געווען אין ישיבה, מ'האט געברענגט בעלי דרשנים, זיי האבן אזוי גוט גערעדט, זיי האבן אזוי שיין גערעדט, און איך האב אזוי שטארק געוואלט פאלגן וואס מען רעדט, אבער איינער האט געזאגט מען זאל מען זאל זיך מאכן א, דארף נישט עסן יעדע זאך, מאך, פאטעיטא טשיפ עסטו נישט, שוין, עס פאפקארן, פאטעיטא טשיפ פאפקארן דארפסטו נישט עסן, א פרעצל איז נאך, איז נאך א חסידישע נאש, מען קען נאך זאגן אז עס איז אזוי ווי א רינדל פון א ברויט, איינער זאגט. מאך אפ איין סאודע טרינקסטו נישט. א מענטש, א מענטש איך וויל יא טרינקען, איך וויל יא עסן, איך וויל יא שלאפן. און דער רבי האט א וועג, דער רבי זאגט קענסט עסן, און דו קענסט שלאפן, און דו קענסט לעבן דיין באקוועמע לעבן, מיטן אייבערשטן, מיטן אייבערשטן. און נישט ווי רבי שמעון בר יוחאי האט געהאט די דרך פון גיין אין די מערה דרייצן יאר באהאלטן, איך קען עס נישט נאכטון. יעצט ביי קאראנא א מענטש איז איינגעשפארט דריי וואכן, ניטאמאל א הייל. ס'איז נישט קיין הייל מיט זאמד, מיט באקסער. איך מיין, איך האב מיין הויז, איך האב מיין עסן. איך קען נישט, איך וויל ארויסגיין. ווי קען א מענטש זיצן אין א הייל? דרייצן יאר, איך קען נישט זיצן די פאר וואכן קען איך, איך קען נישט, איך מוז ארויסגיין אויפן פארטש, מוז ארויסגיין כאפן א שפאציר. א מענטש שפירט איך קען מיך נישט מחבר זיין מיט דעם. נאכדעם די ארי הקדוש, די ארי הקדוש איז געזיצן אין מצרים, קיינער האט נישט געוואוסט פון אים, א מענטש אליינס, און נאכדעם אין צפת, מען גייט אין צפת, מען זעט די ארי הקדוש'ס בית מדרש, און אונטן איז די מקווה, און ער האט זיך אראפגעגליטשט אריין אינעם קוואל יעדן טאג און ארויפגעקראכן דעם בארג. איך קען נישט, איך דארף א ווארעמע מקווה, איך דארף א ווארעמע, איך דארף א באקוועמע לעבן. און נאכדעם, אלע צדיקים, מען ליינט די עבודות פון די צדיקים, אבער דער רבי האט א וועג, דער רבי קען, דו קענסט זיין דבוק צו די אייבערשטער מיט דיין באקוועמע לעבן, מיט דיין באקוועמע קאר, מיט דיין באקוועמע הויז, מיט דיין באקוועמע עסן. זיי דבוק צום אייבערשטן, הייב אן רעדן צום אייבערשטן. דער רבי זאגט אז עס איז נישטא קיין גרעסערע זאך פון דעם ווי א מענטש הייבט אן רעדן צו די אייבערשטער, א ווארט צום אייבערשטן, רבונו של עולם איך וויל זיין א ערליכע איד, רבונו של עולם איך וויל דאווענען, איך וויל לערנען, נאך מער פון דעם, רבי נתן שרייבט מורא'דיגע מורא'דיגע התחזקות, ס'איז דא א הלכה אין אין ווער ס'לערנט הלכות נזיקין, אפילו דא להבדיל ביי די ביי די ביי די אפילו היינט איז דא אזא סארט געזעץ, א מענטש זעצט זיך אריין ביי איינעם אין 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 יענעם דירה, אויב קיינער זאגט נישט גארנישט, ער איז ער איז מחזיק דארט פאר צוויי דריי יאר, ענדיגט נאכדעם איינער זאגט ס'איז מיין פעלד, ס'איז מיין פעלד, קען אים נישט ארויסטראגן, ער דארף שוין נישט אויפווייזן קיין דיד, ער דארף נישט ווייזן א שטר, איך זיץ דא, איך וואוין דא. אויב אבער דער מענטש האט מוחה געווען, ער האט געזאגט עס איז, רבותי דאס איז מיין פעלד, פלניא גזלן, דער איז א גנב. ער קען זיצן דארט, אפילו ער זיצט דארט, ער בויט זיך א שיינעם הויז, ער קען נישט מחזיק זיין דארט. ר' נתן אז א מענטש איז מוחה, א מענטש זאגט נאכאמאל און נאכאמאל, איך וויל זיין וואויל, איך וויל זיין גוט, וואס זאל איך טון? ס'האט זיך מיר אריינגעזעצט די נישט גוטע, ס'האט זיך מיר אריינגעזעצט די יצר הרע. שוין, אפילו איך טו ווייטער וואס ער טוט, און איך גיי נאך זיינע וועגן, אבער ס'איז נישט קיין חזקה. נישט קיין חזקה ווייל איך זאג איך וויל זיין גוט. דאס איז פשט וואס דער רבי זאגט, ווי קען זיך יעצט אנהייבן ועתה אני מתחיל לגלות חדשות נפלאות לגמרי וואס קיינער האט נאכנישט מגלה געווען, וואס הייסט קיינער האט נאכנישט מגלה געווען? וואס נאך קען מען צולייגן? מען קען צולייגן אז איך קליינע מענטש, איך געפאלענע מענטש, איך קען אויך האבן שייכות מיט די אלע זאכן, איך קען אויך זוכה זיין צו דעם. דער רבי האט אמאל געזאגט ל"ג בעומר, די חתונה איז אין מירון. און די חתן איז דא. וואס איז פשט פון דעם? ס'הייסט די חתונה אין מירון די חתן איז דא? ווייל ווייל דער רבי ער ווייזט דיך וויאזוי דו קענסט האבן א שייכות מיט ר' שמעון. ער ווייזט דיר ווי דו קענסט האבן א שייכות מיטן חתן. ווי דו קענסט האבן א שייכות מיט די חתונה. נישט שטיין אינדרויסן און קוקן און זען, קוק אן ס'דא מענטשן וואס זיי זענען מצליח, ס'דא מענטשן וואס זיי לערנען, ס'דא מענטשן וואס זיי דאווענען און איך קען נישט לערנען, איך קען נישט דאווענען. דער רבי האט א וועג פאר דיך אויכעט צו לערנען. דער רבי האט אונז געגעבן א סדר דרך הלימוד. סתם בחורים האבן עס שוין געהערט, אינגעלייט האבן עס שוין געהערט, אבער מען דארף עס חזר'ן נאכאמאל. פארוואס? ווייל א זאך וואס מען חזר'ט נישט ווערט אלט, און אלט איז זייער נישט גוט, ווייל דער רבי זאגט א אלטע חסיד איז נישט גוט, און א אלטע צדיק איז נישט גוט. מענטש, איך האב שוין געהערט די מעשה, אוי אוי אוי, זייער ביטער, מוזט עס שוין איבערהערן נאכאמאל. ווייל אויב ביי דיר איז עס שוין א אלטע מעשה, איז עס שוין נישט אינטערעסאנט, דארפסט זיך עס אויפפרישן. אויפפרישן. דער רבי האט אונז געגעבן א סדר דרך הלימוד. שמעון! הייסט נאך ר' שמעון? הא? דער רבי האט אונז געגעבן א סדר דרך הלימוד שמעון. אפילו א מענטש פארשטייט נישט, אפילו א מענטש פארשטייט. אפילו א מענטש פארשטייט לערנען. א מענטש האט א גוטע קאפ, אן אקאונטענט. אבער אסאך מאל האט מען צו א גוטע קאפ, דאס אליינס לאזט נישט לערנען. הייב אן זאגן די ווערטער פון די משניות, הייב אן זאגן ווערטער פון די גמרא, הייב אן זאגן ווערטער פון די חומש. די וואך האמיר אונז בהר בחוקותי, פרעג דיינע שכנים, פרעג דיין אפיס, וויפיל מענטשן זיצן מיט דיר אין אפיס שמעון? א גרויסע אפיס, אסאך, ס'דא אסאך אידישע ארבעטארעס, יא פרעג, מאך אזא שטיקעלע, אלעס פרעג בערך, וויפיל גייען יעצט ענדיגן בראשית שמות ויקרא? וויפיל גייען ענדיגן בראשית שמות ויקרא? וואלט א מענטש אנגענומען, וואלט א מענטש אנגענומען דאס וואס וואס מוהרא"ש האט אלץ גערעדט נאכאמאל און נאכאמאל, מ'זאל נישט אוועקגיין פון פשטות פון שלחן ערוך, זונטאג זיי מעביר סדרה ביז שני, מאנטאג זיי מעביר סדרה ביז שלישי, דינסטאג זיי מעביר סדרה ביז רביעי, ס'קומט צו א וואך, כ'האב געענדיגט די חומש, כ'האב געענדיגט די חומש, ברוך השם חזק חזק ונתחזק, ברוך השם, א מענטש לאזט עס איבער אויף פרייטאג. ס'איז דא מענטשן וואס זענען זוכה זיי ענדיגן פרייטאג, אבער א מענטש דארף אלץ מאכן א חשבון אויף זיך, קוקן אויף זיך, איך בין מעביר סדרה? א מענטש דארף אלץ קוקן אויף זיך, הערסט אז דיין שכן. קומט אהיים מיט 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 פעטע וועידזשעס, דאס איז נישט גענוג פאר דיר. ס'קומט, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, ס'קומט בגשמיות, א מענטש קוקט נישט צו איינער פון זיין בית מדרש מאכט געלט, און צו איינער דער רב האט געלט, ער אליינס דארף אהיים ברענגען פרנסה. ברוחניות ברוך השם דער רב איז געענדיגט, און דער רב לערנט פלייסיג, און דער רב'ס זון לערנט אויכעט, און דא דא א חשוב'ע איד, פשש, לא פסיק פומיה מגירסא, הא! געוויס געוויס מוזט אים גיין זען. איך פארשטיי נישט, ווען דער חשוב'ע איד עסט פרישטאג, איז דאס גענוג פאר דיר? ניין, א מענטש דארף עסן, א מענטש האט נישט קיין עסן ווערט ער אויס מענטש. עס קומט בגשמיות, א מענטש איז נישט, א מענטש איז נישט, ער איז זיך נישט מסתפק מיט דעם וואס דער מגיד שיעור עסט. עס קומט אויף א שיעור, דער בחור איז צופרידן, דער מגיד שיעור קען די גמרא, ברוך השם ביי אונז אין די קהילה איז דא מענטשן וואס מען לערנט פלייסיג, וואס איז מיט דיר? וואס איז מיט דיר? אפשר זאלסטו נעמען א חומש, אפשר היינט לג בעומר וועט זיין א גוטע טאג, א גוטע צייט צו מאכן א גוטע התחלה, גיי יעדן טאג אנהייבן לערנען אביסעלע חומש, אביסעלע חומש. ס'איז נישט קיין ברסלב'ע זאך, ברסלב האט עס נישט אפגעקויפט. ברסלב האט עס נישט אפגעקויפט. ס'איז א עצה וואס דער רבי געבט דיך. בכלל דארף מען גוט וויסן אז מען קומט אין ברסלב מיינט נישט סאו דו ווילסט מיך יעצט דא פארכאפן? ניין? ניין. אויך דאס איז אויך א וועג וויאזוי מען פארכאפט אז מען זאגט מען וויל נישט פארכאפן. שוין אז דו פארשטייסט, ווען דו פארשטייסט יא א עסק, אבער איך וויל דיך נישט פארכאפן. דו קענסט בלייבן ביי דיין חסידות. וואס הייסט בלייבן ביי דיין חסידות? וואס וואס ביסטו נישט געבליבן? מענטשן פרעגן מיר, סאו וואס איז דער ישיבה געגאנגען פון די חסידות? סאו בלייב אין דיין חסידות און נעם די עצות פון ברסלב. ס'איז א גוטע קשיא. און ווען כ'האב געעפנט די ישיבה האב איך נישט געעפנט די ישיבה ברסלב. אבער די גרויסע נייעס, די ישיבה האט מען נישט געעפנט ברסלב. דו ווייסט וואו מ'האט געעפנט די ישיבה? קרעטשניף! מעגסט האבן מנחם, די איינציגסטע וואס האט געלערנט דארט. מאטי געדענקט עס אויך מסתם. קרעטשניף ישיבה. אה, אה, גדליה. גדליה, דו ביסט געווען פון תלמידים? נו, ווי האט עס געהייסן? קרעטשניף, טרעבישאן. גארנישט מיט ברסלב. מוהרא"ש האט מיר געזאגט, עפן נישט די ישיבה אויף ברסלב. ברענג אריין אין בחורים לימוד התורה. לערן אויס פאר בחורים אז ס'דא א וועג וויאזוי זיי קענען ענדיגן משניות. זיי קענען ענדיגן ש"ס. יעדער איינער זאל גיין אויף זיין וועג. ר' מנחם איז נישט דא, ער וועט דיר פארציילן, ער איז דער ערשטער, וואס איז געווען? געהאט א ישיבה, אין שובבים זאג איך פאר די בחורים מען פארט דא קיין קרית יואל, מען גייט גיין צום סאטמאר רבינ'ס ציון, שוין, אויפן וועג געווען זייער הונגעריג, זאגט מיך מיין מחותן ר' טייטלבוים, אז מען קען ארויף קומען. געדענקסט די ערשטע יאר ווען מ'איז געקומען דא אויף קרית יואל שובבים צום ציון, און ער זאגט מ'קען ארויף קומען צו אים עסן, שוין, בחורים קומען אריין, ס'דא א גרויסע פיקטשער פון מוהרא"ש אויפן וואנט, און מ'הייבט אן פרעגן, ווי איך בייס מיר די ציין מיט די נעגל, איך ווייס נישט וואס דא גייט זיין, וואס דארפן די בחורים דאס וויסן, וואס מ'האט דאך געשמועסט אז מ'רעדט נישט פון דעם, ער הייבט אן זיצן ביים טיש, הייבט אן פארציילן א מעשה ווי אזוי ער האט געקויפט די הויז, יא, די בחורים געשטאנען, ווער מוהרא"ש, מ'הייבט אן פרעגן קשיות, איך האב נישט וואס צו ענטפערן. און ביי אים איז עס א ברסלב'ע ישיבה, ביי מיר איז עס א קרעטשניפער ישיבה, און מען זוכט נישט דא קיינעם דא צו מאכן ברסלב, און מען זוכט נישט דא צו מאכן גארנישט. וויאזוי איז עס געווארן נאכדעם ברסלב? שוין, האסט אנגעפאנגען ווארפן צעטלעך, ברסלב, ברסלב. האסטו האסטו עס געמאכט, דאס איז נישט, האסטו מיך פארכאפט. אז דו האסט מיך געמאכט אז איך זאל עס מאכן, אבער ס'איז, מען זוכט נישט קיינעם דא אריינצוכאפן, און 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 מען האט נאך איינעם פארכאפט פארקערט, וויל נאר איין זאך, דו קענסט אויכעט לערנען, נעם א וועג, דו קענסט לערנען, דו קענסט לערנען. געב א קוק יעצט, א גאנצע פרשה קאראנע, פרשת קאראנע דאס איז בלייבן, דאס איז א זאך וואס, איך קען נישט קיין היסטערי אבער די בעלי היסטאריע זאגן ס'איז דאך קיינמאל נישט אזא מצב נאכנישט געווען, א מענטש זיצט אינדערהיים איינגעשפארט, מ'האט אים צוגענומען זיין חברותא, מ'האט אים צוגענומען זיין סדר היום, מ'האט אים צוגענומען זיין היכל ראזענבערג, וויאזוי הייסט עס? הייסט נאך היכל ראזענבערג אדער איז שוין געקומען א צווייטער געגעבן מער געלט? וויאזוי הייסט עס נו? היכל ראזענבערג, א מענטש איז צוגעוואוינט, שטעל דיך פאר יארן יארן זיצן דא טייערע אידן, און איך ווייס נישט די איינציגסטע פלאץ, איך ווייס נישט איז דא נאך א פלאץ וואס מ'זעט אזוי סאך מענטשן, אזוי סאך קארס, זעקסע פארטאגס מיט פינעף פארטאגס זיצן, א געפאקטע היכל, מענטשן לערנען, פלוצלינג איז אלעס צוגענומען. וואס טוט ער יעצט? וואס טוט ער יעצט? יעדער מענטש איז עפעס מסוגל צו לערנען אינדערהיים? א מענטש האט די דרך הלימוד, האסט אים גארנישט צוגענומען, האסט אים גארנישט צוגענומען, ער קען זיצן אינדערהיים מיט א משניות און גורס זיין פרקים משניות, ער פארשטייט איז גוט, און ער פארשטייט נישט איז אויך גוט, וועט ער באלד פארשטיין. ווייסט מען קען מסיים זיין אין די פאר וואכן וואס וואס מען זיצט שוין איינגעשפארט און איך ווייס נישט ווי לאנג נאך, די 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 גאווערנער זוכט, מען ווייסט נישט ווען מען זאל עפענען, מען זוכט איינער זאל אים גיין זאגן אז ס'שוין אפן, אבער מען ווייסט נאכנישט ווען ווען. צו סוף יאר צו נעקסטעס יאר, אבער ס'דא מענטשן וואס ביי זיי איז נאכנישט אפן. נו, די זיידעס זענען נישט געקומען דא זעה איך. זיידעס זיצן, עלטער זיידעס, נישט זיידעס, עלטער זיידעס זענען דא, די עלטער זיידעס. זיי זענען פארשפארט. מענטש האט א דרך הלימוד, נעם נאך א פרק משניות, נאך א פרק משניות, נאך א דף גמרא, נאך א דף גמרא. און לג בעומר, לאמיר אביסל רעדן פון מאכן א שיעור אין זוהר. די וועלט זאגט אויב מען לערנט זוהר פאר די פערציג ווערט מען משוגע. ווער שוין נעקסטעס יאר ווער איך שוין איך שוין קוים ווארט צו ווערן פערציג זאל איך שוין קענען מעגן ליגעל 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 לערנען זוהר. אבער די וועלט זאגט אז מען לערנט פאר די פערציג זוהר ווערט מען משוגע. משוגע ווערט מען פון פון עבירות, משוגע ווערט מען פון קוקן נישט גוטע זאכן. מוהרא"ש ברענגט אין אשר בנחל פון קאמארנא, די הייליגע קאמארנא זאגט ווען מען זאל אים פאלגן זאל מען נעמען קינדער פון אכט יאר, פון ניין יאר, זאלן דורכזאגן דעם זוהר, ס'וועט זיי העלפן נאכדעם אין לעבן, זאלן זיך קענען קריגן מיט די נסיונות, זאלן קענען לוחם זיין, פלוצלינג א בחור באקומט א יצר הרע, ער ווייסט נישט וואס, ער ווייסט נישט וויאזוי מען עסט עס, א יונגעלע גייט אין חדר און ער ווערט עלטער און עלטער, און די מצוה, מיט די פאות, מיט די דזשעל, מיט די מיט די מיט די תפילין בייטל, מיט די רזי למלאך, מיט די מיט די מיט די פעינט בראש, מיט די פאר די תפילין פאר די עקן, אלעס שטימט, און פלוצלינג. גייט אן קאכן, ער ווייסט נישט וועם צו רעדן, ער ווייסט נישט וואס טוט מען מיט דעם, די יצר הרע איז דא, ער הייבט אן פאלן, ער הייבט אן ווערן מיט די נערוון, ער הייבט אן ווערן צו אהער צו אהין, די קאמארנא זאגט אז מען זאל זאגן זוהר וואלט עס געהאלפן פאר יעדן איינעם, וואלט עס געהאלפן פאר יעדן איינעם, נו, זיצט אינדערהיים, זיצט פארשפארט, לאמיך נעמען דעם זוהר און זאגן זוהר, זאגן ד, זאגן שיעורי זוהר, נאך א שיעור זוהר, נאך א שיעור זוהר, דער רבי זאגט אין שיחות הר"ן, סימן ק"ח, אז די לערנען זוהר איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך פאר א מענטש, ס'ברענגט אריין א חשק צו לערנען כל התורה כולה, ווייל די לשון ווער ס'לערנט זוהר גייט נישט א דף, גייט נישט אריבער א דף אין זוהר וואס זאל נישט זאגן וואויל איז דער איד, וואויל איז דער מענטש וואס לערנט תורה, וואויל איז דער מענטש וואס גייט אין בית מדרש, וואויל איז דער מענטש וואס טוט מצוות, וואויל איז דער מענטש וואס לייגט תפילין, וואויל איז דער מענטש וואס גייט מיט ציצית, יעדע שטיקל, די גאנצע, ווער ס'האט געלערנט פון ענק ספר יסוד ושורש העבודה. ס'איז זייער א א פלאמעדיגע ספר, יעדע מצוה, זכאה מאן, וואויל איז די מענטש וואס וואס איז זוכה און זאגט ברוך שאמר, גייט צו די נעקסטע שטיקל דאווענען, יהי כבוד, וואויל איז די מענטש וואס וואס ער ברענגט אראפ שטיקלעך אויף יעדע פון זוהר, די יסוד ושורש העבודה איז געבויט אויף זוהר, א מענטש איז גייט מיט ציצית, ס'איז אזוי חשוב אין הימל, א מענטש גייט מיט פאות, א מענטש גייט מיט א בארד, א מענטש, ס'ברענגט אריין א מורא'דיגע חשק, איז אפשר יעצט א גוטע צייט, לג בעומר, מען וויל האבן שייכות מיט ר' שמעון, און די אלע וואס זענען זוכה צו זיין אין מירון, און די אלע וואס האבן געוואלט זיין אין מירון, די אלע וואס מען טאר נישט גיין אין מירון ביז משיח וועט קומען, און און מענטשן וואס טאר נישט גיין אויף ארץ ישראל, מעג יא גיין אויף ארץ ישראל, מעג יא גיין, ס'איז א מחלוקת וואס וואס ווי מירון איז, דער רבי יא געגאנגען אין מירון, דער רבי נישט געגאנגען אין מירון, אבער דו קענסט דיך מקשר זיין מיט מירון, דו קענסט נעמען א זוהר, נעמען א תיקוני זוהר, און זיך מאכן א שיעור אין דעם, לאמיך עס, לאמיך עס דורכזאגן. קומען א א מענטש די ארי הקדוש זכותו יגן עלינו האט ער פארציילט זיינע עבירות רחמנא לצלן נישט קען עס נישט ארויסזאגן אין בית מדרש האט ער אים געגעבן א תיקון יעדן טאג זאלסטו זאגן פינף דפים תיקוני זוהר זאג זאג פינף בלעטער תיקוני זוהר דאס וועט דיך מתקן זיין דאס וועט דיך פאררעכטן ס'וועט דיך אפוואשן דאס קען יעדער טון דאס קען יעדער טון. האסט געהערט? ער קען די קליינע אותיות. ער קען, ווייסט די קליינע אותיות? אזוי זאגט מען די קליינע אותיות. נישט די קליינע אותיות וואס שטייט אונטער א קרעדיט קארד וואס מען דארף יא באצאלן און עס קומט יא צו אינטערעסט. ס'איז דא אלץ אזעלכע קליינע אותיות. אזוי הייסט עס ביי די ביי די חסידישע וועלט. איינער וואס לערנט זוהר מיט קבלה, ער לערנט די קליינע אותיות. היינט איז דא זוהר מיט גרויסע אותיות, שיינע גרויסע אותיות. מען קען זאגן די ווערטער פון זוהר, ס'וואשט אפ א מענטש, ס'ברענגט נאנט א מענטש צום אייבערשטן, די אייבערשטער זאל העלפן אז מ'זאל זוכה זיין האבן א שייכות מיטן זוהר א גאנץ יאר, יעדן טאג אביסעלע זוהר, האבן א שייכות מיט ר' שמעון פון משניות, פון די קליינע קינדער, קליינע יונגעלעך, קליינע בחורים, אינגעלייט, אפילו זיידעס, איך בין שוין א זיידע, לערן אביסל משניות יעדן טאג, א פרק משניות, וויפיל א מענטש קען, צוויי פרקים משניות, דריי פרקים משניות, נו, לערנסט דאך משניות. נו האסט ביסט איינגעווען וויפיל די מועד? פופציג? נו קוק אן האסט א בחור. שוין, איינער קוקט אים אן ער גייט מיט שווארצע קנעפלעך, מסתם איז ער א שוואכע בחור. ער האט זוכה געווען צו ענדיגן פופציג מאל משניות, פופציג מאל! פופציג אדער פופצן? און פופצן איז אויך א גרויסע נומער, פופציג! ער לערנט זיך אביסעלע משניות, ער האט זיין סדר היום, ער גייט אביסל ארבעטן, ער גייט אין בית מדרש, דאס איז א מורא'דיגע זאך, מורא'דיגע זאך, דאס איז, יעדער קען זיך מחבר זיין מיט די רבי, די רבי האט א וועג נישט נאר פאר מצוינים, נישט נאר פאר בינונים, נישט נאר פאר חלשים, יעדער האט א וועג וויאזוי ער קען. זיין צוגעקלעבט צום אייבערשטן, איך קען זיין צוגעקלעבט צום אייבערשטן. אנטשולדיגט גיי ארויס פון דא, דו ביסט נישט פון אונזער חבורה ווייל ביי אונז גייט מען מיט ווייסע קנעפלעך, אנטשולדיגט דו וועסט דיך אנטון א געהעריגע פלאכע הוט, פלאכע הוט דאס איז די דאס איז די עכטע הוט, הויכע הוט איז שוין פייגעלעך אין קאפ, און ביי אים איז די הויכע הוט די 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 עכטע הוט, די פלאכע איז שוין צו פלאטשיג, יעדער האט זיך אזא געוויסע א געוויסע וועג וויאזוי דאס איז. דער רבי האט פאר יעדן איינעם פלאץ, פאר יעדן איינעם פלאץ, פרוביר עס אויס, נעם א משניות, לערן א פרק משניות, פארשטייסט עס? גוט, פארשטייסט נישט? אויך גוט, נעם א גמרא, לערן א דף גמרא, פארשטייסט עס? איז גוט, פארשטייסט נישט? איז אויך גוט, יא אבער סתם זאגן? יא סתם זאגן, אונז האמיר יעצט געהאט מסכת שבת, נו, ליגמר איניש והדר לסבר. רב כהנא זאגט איך האב שוין געענדיגט שס ביי די אכצן יאר, איך האב נישט געוואוסט אין המקרא יוצא מידי פשוטו. איך האב נישט געוואוסט אין המקרא יוצא מידי פשוטו, פרעגט די גמרא וואס ווילסטו דא זאגן? איך וויל דאס זאגן, איך וויל זאגן אז ליגמר איניש והדר לסבר, אז מען זאגט דורך שס, לערנט דורך שס, פארשטייסט, פארשטייסט נישט, פארשטייסט האלב, פארשטייסט א פערטל, אבער האב א שייכות, באלד וועט קומען איינער זאגן, הייסט נישט געלערנט! נו וואס זאל איך יא טון? זיך אריינלייגן געהעריג די קאפ אין לערנען, איך וויל אבער ס'גייט מיר נישט. ס'איז א עוולה, ס'איז א עוולה, איינער וואס, איינער וואס לאכט אפ איז א עוולה. איינער וואס לאכט אפ איז א, דו קענסט לערנען, לערן אויף דיין וועג, אבער דו טרעפסט א בחור וואס זאגט משניות וואס בלאזט אים אוועק, ס'איז א עוולה. א מורא'דיגע עוולה. געבן עפעס, סתם צונעמען די ביסן פון מויל, געבן עפעס וואס יא, איך מאך מיט דיר א שיעור יעדן טאג, מען האט געהעריג לערנען בעיון, וועסט דיך נישט לערנען מיט אים יעדן טאג, קענסט דיך נישט לערנען יעדן טאג. א מענטש איז דאך נאר א מענטש, א מענטש איז א מאשין. א מענטש איז, א מענטש קען עפעס יעדן טאג האבן זיין חברותא מיט יעדן טאג זיין, יא, איך האב שוין פערציג יאר, יעצט קוק ביי קאראנע, פארמאכט, וואס וועסטו יעצט טון? ברוך השם, כ'האב מיין משניות, כ'האב מיין גמרא. דער רבי לערנט אויס א מענטש קענסט רעדן צו די אייבערשטער. וואס ווייסט נישט קיין ברסלב'ע זאך, עס קומט דאך נאך פון דוד המלך, יא יא, מען טוה עס אלס דוד המלך, אבער טוה עס. ניין, דער חפץ חיים האט דאך, חפץ חיים האט דאך גערעדט צו מיר, נו טוה עס אלס דער חפץ חיים. א מענטש קודם געט ער א בלאז אוועק, ס'האט זיך גארנישט ברסלב, נו סא ווער זאגט ס'האט מיט ברסלב? נו גיי גיי אביסל רעדן צום אייבערשטן. ס'איז דא אסאך זאכן וואס צו טון, אה, סאו קודם, קודם דער האט עס געטון, א מענטש איז א לץ, ער וויל נישט אננעמען. גיי אביסל, רעד אביסל צום אייבערשטן, ווי דארף מען גיין? ווי דו ביסט, זיצט אין שטוב, רעד צום אייבערשטן, רבונו של עולם איך וויל זיין פרייליך, רבונו של, אידישע ווערטער, רבונו של עולם העלף מיר, איך וויל זיין ערליך, איך וויל דאווענען, איך וויל זיין א, איך וויל האבן א חיות אין מצוות, איך וויל האבן א חיות אין דאווענען. מוטשעסט דיך מיט פרנסה, רבונו של עולם צו וועם זאל איך גיין, וועם זאל איך קוקן, וועם זאל איך, וועם זאל איך רופן, בארגן? איך האב שוין געבארגט, באשעפער אין הימל, א מענטש פאלט אריין אין די קללה פון בארגן, קללה פון בארגן, מען טאר נישט בארגן קיין געלט, אינגעלייט ווייסן עס נישט, דו הערסט אינגערמאנטשיק, קודם בארגט ער פאר א קערידזש און קודם בארגט ער פאר א קליפ, ער וועט שוין באצאלן מיט חובות איז א מורא'דיגע מורא'דיגע סכנה, דער רבי זאגט אין ספר המידות ווער ס'וויל זיין א ערליכע איד זאל זייער אכטונג געבן פון חובות, ווען מ'האט חובות האט מען נישט די מח, מ'האט נישט די קאפ. טאר נישט בארגן קיין געלט, נו וואס זאל איך טון? רעד זיך אויס צום אייבערשטן, דא אין מאנרא זענט עטס ממש בטלנים, עטס האטס דא א ציון, איינמאל כ"ו גייט מען ארויף, כ"ו לאז קומען די געסט, פון פון מענטשן וואס וואוינען נישט דא, דו כאפ א שפאציר ארויף יעדן טאג, אדער פארסט אריבער מיט די קאר, שטעלסט דיך אוועק, זאגט א קאפיטל תהילים, איינער איז צוגעוואוינט צו זאגן דעם יום תהילים, כ'וועל זאגן דארט דעם יום תהילים. גיי ארויף מען בעט דעם אייבערשטן, דער רבי זאגט אין ספר המידות אפילו איינער וואס איז נישט ראוי זיינע תפילות זאלן ארויף גיין ביי ציון פון א צדיק, דארט איז א פלאץ וואס ס'גייט ארויף אלע תפילות, גייט מען אריין מיט א קאפיטל תהילים, בעט דעם אייבערשטן רבונו של עולם העלף מיר, איך מוטשע מיך מיט פרנסה, רבונו של עולם איך מוטשע מיך, איך האב נישט, איך דארף באצאלן די גראסערי, פשוט רעדן צום אייבערשטן פראסט אידיש. פראסט אידיש, רבונו של עולם איך מוטשע מיך מיט אין שטוב מיט מיין ווייב, מוטשע מיך מיט די קינדער, איך האב נישט קיין כח, איך האב נישט קיין שכל, איך ווייס נישט וויאזוי צו רעדן, מוטשע מיך, קריג מיך מיט מיין שווער, קיינער האט מיר נישט אויסגעלערנט אז מען דארף רעדן שיין צו א שווער, קיינער האט מיר נישט אויסגעלערנט אז מען דארף זיך נישט קריגן מיט א שווער, און נעבעך האט אנגעפאנגען די לעבן האט ער שוין געזאגט פאר די שווער אהער און טענה'ט זיך מיט די שווער, ער זיצט ביים שווער'ס טיש און ער מוז זיך טענה'ן מיטן שווער, לאמיר זאגן די שווער איז א חסיד פון דעם רעבן, און דו ביסט נישט ממש א חסיד פון דעם רבי'ן, מוזטו גיין נאכזאגן פון. זיץ ביים טיש, שאקל מיט די קאפ פאר דיין שווער, זיי א חלק פון די משפחה, זיי מכבד. פלעינע שכל, אביסעלע שכל פאר די מח, דאס דארף מען בעטן דעם אייבערשטן, דאס איז די עצה וואס דער רבי געבט אונז, די אייבערשטער העלפן אז מ'זאל זוכה זיין בזכות די הייליגע טאג, זאל יעדער באקומען גוטע זאכן, ישועות, רפואות. מיר זוכה זיין שוין צו אויסגעלייזט ווערן. אוי סימן טוב און מזל טוב און מזל טוב און סימן טוב יהא לנו ולכל ישראל. אוי סימן טוב און מזל טוב און מזל טוב און סימן טוב יהא לנו ולכל ישראל. סימן טוב און מזל טוב און מזל טוב און סימן טוב יהא לנו ולכל ישראל. סימן טוב און מזל טוב און מזל טוב און סימן טוב. לכל ישראל.